Le globe s'épuisait comme un corps disloqué. Dans sa triste agonie que parfois secouait l'érection d'un massif ou d'une cordillère. Sous l'incessante pluie fouettant le sol gorgé, la nuit toujours durée, nuit profonde et féconde. L'humidité baignait un sol fumant de lave. D'étouffantes moiteurs imprégnaient l'atmosphère. La planète enfermée dans sa bogue de nue germait telle une graine au souffle du printemps. La vaste mer brassait le bouillon primitif. Pouvait le Vitellus de sa fertile humeur, géante turbidosta, sublime génitrice, qui porterait bientôt les êtres du futur. Depuis longtemps déjà, tâtonnait la matière, par essais hasardeux, fortuites réactions. Les électrons changeants s'éjectaient, se fixaient, descendaient, remontaient de couches et d'orbitales. Radicaux, substituants, s'arrachaient, s'attachaient. De puissantes liaisons parfois s'établissaient, ponts qui réunissaient des macromolécules. Des chaînes accrochaient les sucres phosphorés, puis les brins s'enroulaient pour apparier leur base. Cytosine et guanine, adénine, uracile, l'enzyme laborieux, patiemment, sans répit, saisissait les substrats, orientait les fonctions, lisant un polymère ou liant monomère par la nitrylation, la carboxylation. Des ligases forgeaient de chimiques bâtisses qu'effondrait aussitôt l'effort d'une estérase. Des peptides naissants longuement réunis se brisaient, dégradés par une protéase. Dans les fonds s'amassaient des boues gélatineuses, les mers pures et fertiles épaississaient leur onde, le collagène épais se massait en plasma. L'oside et le stérol cristallisaient en fibres sur les récifs battus par des lames visqueuses. Les graisses rutilaient sur les bancs de granit. Lipidiques torrents et rues saccharidiques réunissaient leurs cours en couches écumeuses, formaient des émulsions, fusionnaient en micelles, feuillets adhérents, s'agrégeant, se déchirant. L'or, des coacervas, concentré par myriades, naquit le premier être, insignifiant monère. Puis les voilà bientôt, des millions, des milliards, tordant leur frêle corps, flexueux, sinueux, telle vivante poussière, éphémère et infime. Les voici des monasses, de mobiles cellules, coques et vibrions, spiriles et bacilles, d'éparses colonies disséminées en taches, que pigmentaient déjà les vifs chromatophores, comme constellations brillaient sur les rocs noirs, scintillaient dans l'eau trouble en résilles mouvantes. Et la vie microbienne envahit la planète. Ainsi les bactéries se divisaient, croissaient, dans l'air évaporant de violents anhydrides. L'âpre lutte opposée des clones concurrents, chacun se défendait, cernant son territoire d'un virulent poison, létal antibiotique. Les mycéliums diffus développaient leurs hyphes qui recouvraient le sol d'un feutrage soyeux. Les marées d'eau croupies se chargeaient d'exudats,
mucosité visqueuse et mucilage infect. Les germes s'engluaient dans ces déliquescences. La vie nouvelle à peine éclosée de ses limbes qu'elle entraînait déjà à sa propre destruction. Mais un événement se préparait dans l'ombre. Voici qu'une lueur éclaircit les ténèbres. Les ondées faiblissaient en ultimes averses. L'ouragan s'épuisait en caressante brise. Comme touchée, saisie d'un mystique frisson, la planète apaisée retenait son haleine. Soudain, les nues s'entr'ouvrirent. L'azur apparut. Alors, juvénile astre à l'éclavife intense, le soleil en flot d'or incendia l'atmosphère, les rayons inondés, les humides rochers, dégringolés du ciel en cascades flambantes, les radiations fusées, giclées, s'éparpillaient, se jouant, se réfractant, se réfléchissant par les prismes courbés des fines gouttelettes que déversaient encore les urnes des orages. Soudainement jaillit une profusion d'arcs, mêlant de tous côtés leurs bandes colorées, vaste et prodigieuse aube, hallucinante aurore, sublime apparition, magique et féerique, sourire étincelant, victorieux et radieux, fantastique harmonie, prodigieuse illusion, voûte dans l'air jetées, arches miraculeuses, triomphales auras, nimbes glorieux du jour, superbes et merveilleuses, splendides et magnifiques. C'est ainsi que se noue le mariage éternel, pathétique hyménée, virginal, innocent, de la chaste lumière épousant la matière, pour engendrer la vie, mystérieuse éclosion. Les stratus élampaient, les sombres cumulus fondaient comme l'écume au sein d'une onde calme. Les miasmes s'échappaient dans les cieux transparents. La boue se desséchait en poudre éparpillée. Les déchets putrifiés se dissolvaient dans l'eau. Subtil éther nouveau, l'oxygène léger se dispersa bientôt dans l'azote limpide. Le brouillard lentement dissipait ses panaches que le vent sublimait en diaphane vapeur. L'astre ainsi délivré du chaos primitif dévoila brusquement un grandiose décor. Jusqu'à perte de vue s'étalaient des lagunes, plaques d'argent frangées par leurs brillants des plages. Vers l'horizon lointain, l'aridité des flots poursuivait le désert des vastes pénéplaines. Continent, océan, partout se pénétrait, damier du sol, de l'eau, pavage inextricable. Dans les écueils mouvants des cordons littoraux, les tombolos arqués fermaient des baies immenses. Bras de terre et de mer se mêlaient, s'intriquaient, formaient caps et lagons, péninsules et golfes. Lambeaux s'effilochant de la côte arrachée, des îles s'étiraient en amas d'archipels. Sans repos alternés, transgressions, régressions, recouvrant, découvrant de larges étendues, les monts s'aplanissaient, les vallées s'emplissaient. Puis le gore devenait sable, arène et limon, parlante diagenèse, amalgamées en grès.